Эрэ көмөнүттэн Иван Степанов көхмөнүттэн Павел Друзьянов уонна Павел Друзьянов атаҕата каппаалам оо дьэ Друзьянов бастыҥка Ивана Хромна. Кэбиэтин таһааран бастакы баалы ылла. Оо дьэ исчи сиди хабааламаан куотарбакка иһдигиннэрэ. Иван Степановытта хапсаҕайа хайдах таһымнаах Тараатаабыт оҕолор. Олус күүскэ эбэн иһэр эдэр эрчимнээх, онтон баай опыттаах күөх муннуктан Байбал Друзьянов хапсыһыы саҕаланыаҕыттан биир кыайыылааҕы сорунан эрэллээхтик түһүлгэ ортотугар турар. Уйбаан Степанов иккис төгүлүн Дыгын оонньуутугар кыттар ыйыппыллаҕына Байбал Друзьянов алта сүүмэрдээһинэ ааһан алтыс төгүлүн кытта сылдьар. Биэс толору сүүмэрдээһин онно эбии үһүөттэххэ аҕыс сүүмэрдээһини ааспыт. Кэнники сүүмэрдээһиннэрбит элбээн тураллар. Рейтинговай баалынан иккиэн киирбит уолаттар сылдьаллар. Байбал билигин 33 очколаах бэһис миэстэҕэ иһэр. Уйбаан Степанов атас хоппорун хотойо. Билигин тугу токкуйдуурун көрүөхпүт. Бу эргиир кэннэ уолаттар бес буолан хаалыттар. Барахсан биир билгэ Баасыбан оонньоон таһаарбытынан ахсааны тэннээтэ уонна аны кини кыайан иһэр. Оо, дьэ мэһэйдии дьон буолуоҕа. Телефон Уйбаан Степанов, Байбал Друзьянов. Бара билигин Байбал күүскэ тиһинэн оҕунан барсалыан сөп. Ол гынан баран дьа Уйбаан Степанов түргэн тарҕан туттуулардаах хапсаҕайдьыт буолар. Оо, дьархатык сыы буолла. Биэс буолан хаалыылары хайалара ханньараларын да билигин секретариат олорор. Ол сынньаммыт бөҕөс да медальга олорсо түһүөхтээх. Дьара Байбал хараҕар ыстарда. Биир хаапыла куттан баран олох чаҕылхайдык киирсиитин салгыахтаах. Оннуттан Байбал Друзьянов быйылгы Дыгыҥҥа уратыта кини эрдэтээҥҥи ыһылларга тоҕус томторго үс төгүл кыайан иккитэ призердаан кэлэр эбит буоллаҕына быйыл Дыгын Дыгын оонньуутугар сыалы-соругу күүһү-уоҕу уурда тоҕус томтору көтүттэ. Тоҕус томтору көтүтээри кытары илэ таһа доҕоро 2 124 сыллаах Дыгын оонньуутун муҥутуур кыайыылааҕа Дьулус Ноговицын быйыл кыайда 11 сонньуону. Үөрэ хапсыһыы салҕанар. Үөрэ Павел Друзьянов Степанов ыалдьааччылара бааргыта! Сүнньүгэр күүскэ үлэлээн эрэр. Павел Друзьянов! Ахсаан билиҥҥи туругунан биир-бииргэ Уйбаан Степанов туһулар. Yara Байбал Байбалда Аня Тарыха бэтэр. Бэйэтэ кэннэ буолааллап Баалдыржанов харахтаах дьэбилиэн. Аны бэйэтэ тахсан хааллаҕына баал биэрэн кэбиһиэн сөп. Дьигинэ Павел Друзьянов яттан дэлиһитэр. Кыһыл өттүттэн.